Emir Hazretleri, Kayı Obası'na gönderdiğimiz hekim haber yollamış. Bağımsız saldıranların eşkıyalar olduğunu, lakin yüzlerini görmediğini söylemiş. Kaçarken de eşkıya başını sırtından yaralamış. Âlâ. Demek Ares bu işi sessiz sedasız halletti. Ertuğrul'a dair bir malumat var mıymış? Ertuğrul'un nerede olduğunu bilmezmiş. Sadece iki Alp'in onu yaralı halde götürdüğünü görmüş. Göktuğ, bu Ertuğrul ölü ya da diri bulunmadan bize huzur yoktur. Adamlarına söyle, ellerini çabuk tutsunlar. Emredersiniz Emir Hazretleri. Beni emretmişsiniz. Destur var mıdır sultanım? Gel. Obanızdan bir Alp haber getirdi. Alp geldiğinden haberim yoktur sultanım. Ertuğrul Bey ve Alpleri yolda tuzağa düşüp baskına uğramışlar. Baskına mı uğramışlar? Kim? Kim tuzak kurmuş sultanım? Tuzağı kimin kurduğu belli değil. Maalesef Alplerin birçoğu ölmüş. Yalnızca ikisi yaralı kurtulmuş. Ertuğrul Bey? Ertuğrul Bey kayıp. Hiçbir yerde izi yok. Kayılar dağ taş onu aramaktalarmış. Şimdi sana emrimdir. Yanına Alplerini al, derhal obana git ve tahkikat yap. Neler olup bitmiş, bu tuzağı kimler kurmuş öğren. Buyruk sizin sultanım. Sen dönene kadar mesul olduğum bölüğe bir alp başı atarım. Sen dediklerimi yap ve Ertuğrul Bey'i bulmadan geri dönme. Vazifem budur. Lakin dikkatli ol. Bir tuzağa da sizin düşmenizi istemem. Buyruk sizindir sultanım. Çok hırpaladın kendini. Şu koca dağların her taşına, her kovuğuna bakmadan ömrüm razı gelmez. Hayma ana, yakınlarda yanmış bir ceset bulduk. Yanmış bir ceset mi? Hadi. Ertuğrul değil. Değil.